College eye ya Riatirimba Technical Vocational College iga egotoka ase Nyaribari Masaba Constituency, Yes. eward ya Gesusu, aria ase ejunction ekogenda Geteri no egotoka, ogosoa ime ne chikilomita ang'e ibere iga gwaikire ororo. Ecollege ya Riatirimba igo yachagete omwaka 2011 goetera ase okobwatana kwa national government, the county government, na abanyakenyoro. Abanyakenyoro bakarwa oboremo erinde the national government ekaagacha naende ekareta chimashini. Engaki eyio igo yarenge ebranch ya Keroka. Ekero yacha yaika omwaka 2021, egetenenera ekero yanyorete ng'a yanyarire konyora abalimu baisaine, na abalimu baisaine plus infrastructure konya yaagachirwe yaisanire, egetenenera ekaba kando erinde egatomerwa omwalimu omonene okoyetenenera bono ekebaga egetacha korwa ase keroka. Goikera bono iga yabeire gegokina, buna togokwana iga nabo ebwate abana elfu moja mia mbili sarasini buna togokwana iga, eh. 1230. Nimbio. Abwo naborokigwa bako baebwaterete chikosi ao ao. Eh. Naboigo nkianda ake oratebe buna ekeroka eye iga gose ninki kiagerire ekeroka yaani esukuru eye iga yaria tirimba yanyarire koba kegokina gwatebire ng'a yarenge ebranch ya keroka lakini egaika egaetenenera na goikera bono iga egendererete gosuka bosio. Ecollege eye ya Riatirimba yanyarire koba gegokina ase obwango more especially ekero yabwatogetwe korwa ase Riatirimba, egekogera eserekari njanyarete koba gekonyea chimashini chiria chire chia kisasa, ekanyebeka koba ecenter of excellence ya mechanical engineering. Abarigereria baria baikire ase ecollege ya Riatirimba, nabo mokobakeroria ng'a chimashini yaetwe igo chire chia kisasa naende chinyinge mono, ase omobaro nabo togoteba chi CNC milling machines nchire ororo, ne chimashini chiria chikonyara korosia chi spare parts chinde chionsi chiria toraganie, goetera ase chimashini echi chia yaetwe na. Amachengo aria anyarete koba gakoagachwa ororo, ekabwata ng'a ekabwata morero, egachaka buya. Serikali naende ekanyekonya ase ogotoma abalimu, abwo babwate chiskills chia igoro, erinde banyare koba bagotrain youths baito. Namba isato, ecommunity njabwate egoodwill, yanyesapotiri ase okoagacha chinyomba around iga aria, ase abana bagocha bamenya. Naki gekogera yabwatire bwango naende yeteneneire, nabo egendererete gokora buya.